P30 öksürtme cihazı. Cihazın 3 tuşu sağ üst tarafta bulunuyor. Hemen altında ekran kilitleme tuşu, alarm susturma ve alarm durdurma tuşu yer almaktadır. Cihazın alt kısmında nebulizasyon seti için bir adet çıkış, yelekler için giriş ve çıkış portları, hasta kumandası için bir adet giriş portu ve NAB tipi kontrol tuşu bulunmaktadır. Cihaz aynı zamanda 10.5 inç büyüklüğündeki renkli dokunmatik ekranı üzerinden de kontrol edilebilir. Cihazımız göğüs duvarı osilasyon metoduyla çalışmaktadır. Ana ekran üzerinden tüm modlar ayarlanabilmektedir. Cihazımızın yetişkin ve pediatrik modu bulunmaktadır. Bununla birlikte çalışma modları normal mod, döngü modu ve rampa modu olarak ayarlanır. Rampa modunun diğer modlardan farklı bu şekilde değişken frekanslar seçilebilmesi, döngü modunun iki frekans arasında artıp azalması şeklinde hareket etmesi farkı vardır. Hemen yan tarafta 1 dakika ve 60 dakika aralıkta ayarlayabileceğiniz işlem süresi yer almaktadır. Onun alt tarafında yeleklere uygulanacak basınç yer almaktadır. Yetişkin için bu değer 3 ve 30 mm civa arasında olmaktadır. Onun yanında ise titreşim için sağlanan frekans değeri yer almaktadır. Bu frekans değeri de yetişkinler için 1 ve 20 Hz şeklindedir. Bu değerler pediatrikte 1 ve 15'e düşmektedir. Cihazı değerleri kurulduktan sonra şu şekilde yeleğe geliyoruz. Cihazımızla birlikte 3 adet yelek gelmektedir. Bunlar small, medium ve large şeklindedir. Yeleklerin tamamı reusable'dır. Cihazdan gelen hava bağlantılarını şekli fark etmeyecek şekilde yeleğe bu şekilde sabitliyoruz. Yeleği kemerlerden ve omuz velcrolarından ayarlayarak hastaya saracak şekilde ayarlıyoruz. Yeleğin alt kısmının bel bölgesine denk gelmesine dikkat etmek gerekiyor. Yeleği hastaya giydirdikten sonra ve parametrelerimiz girildikten sonra start tuşuna basmamız yeterlidir. Öncelikle basıncı sağlamak için yelek şişecek. Daha sonrasında da öksürtme yöntemi için titreşim başlayacak. Hasta kumandası sayesinde herhangi bir olası negatif durum durumunda tek tuşla hızlı bir şekilde tüm işlemi durdurabiliyorsunuz. Opsiyonel olarak nebulizasyon çıkışından 3 farklı sıcaklık ayarıyla hastaya nebulizasyon sağlayarak hava yolunu rahatlatabilirsiniz. Menü üzerinden göreceğiniz üzere sistem dili seçilebilir. Henüz Türkçe dil desteği bulunmamaktadır. Ekran parlaklığı 3 seviyede ayarlanabilir. Ses yine 3 seviyede ayarlanabilir, alarm sesleri. Tarih ve saat ayarı yapılabilir. Buradan gece ve gündüz kullanım modu açılabilir. Ve bu user mod kısmından da yetişkin veya pediatrik modda dönülebilir. Pediatrik moda geçtiğinde sağ üstteki ve ana ekrandaki hasta simgesi değişmektedir. Hastamıza özel mod ayarlamak istendiği durumda normal, döngü ve rampa modu haricinde 6 farklı özel mod ayarlayabilirsiniz. Bu özel modlarda yine süre, frekans ve basıncı kendiniz seçebilirsiniz. Buradan öksürtme durumunu görebilirsiniz. Öksürme testleri için. Buradan yazılım bilgisine ulaşabilirsiniz. Son menü seçeneğimiz hasta işlem kayıt menüsü. Buradan 250 işleme kadar geçmiş kayıtları bulabilirsiniz.